Naitwe twabaire turi ab'okukozesibwa nk'ab'okubanza. We did not continue with it. Turagumiizemu na n'ogwo mushana. As we stand here, we represent the land of Ankole. Nka twena oku twemereire aha nitujwekyera ensi ya I want Ankole. us to take a few minutes to ask God's mercy and forgiveness. Niinyenda ngu tutware edakiika nkye tushabe okusaasira kwa Ruhanga hamwe n'okugirirwa embabazi kweye. Where we have failed, where you have failed God as the land. Ahu obaasise kureebya Ruhanga iwe nk'ensi. Because in every generation. Affects the next generation. Ahabw'okuba oijuka obusingye obukuba buriho nibukwata aha bundi oburikukurataho. When a community, a tribe accepts and embraces the gospel, Ekyanga engiri. God name. Ruhanga eririkurangaanwa. You understand those three things? Mwayetegyereza ebyo ebintu bishatu? When you embrace his gospel, Ku orikweza kwakiira engiri ye, he honors you naakutamu ekitiinisa with the leadership, omu bwebembezi with the prosperity, na n'okugogyeera and promotion, a great name. na n'okukutunguura okagira eiziina It rihango. is during that time that normally we miss it. Omu bwire obwo niho turikukira kukifeerererwa. Wa, wa, Uh, uh, and, uh, and Bishop, yes, come, please. Mwena mwena abakuruga omu disiturikiti. Just one from each of those Omuntu is omwe enough. omuntu omwe. Just come here. Ija kunu buri disiturikiti ei orikurugamu ija ojwekyere. Just stand there. Mwemerere aho mugume aho b'eishe-emwe murikureeba kunu. Eh, the municipality. Eh? Okay. Mama Sheradon. Mama Sheradon. Okay. Very good. Weyagala mwe bakabona. Eh? Municipality. Oh, okay. There are the municipality here as well. Okay. Yes. They are all here? They are all Na here. n'abakujwekyera za munisipaari naimwe mwije. This is not a minor thing. Aka ti kantu kakye. When you read the Bible, Ku orikushoma Baiburi, especially the books of Kings and Chronicles, okukira munonga omu bitabo eby'Abagabe na n'eby'obusingye, they kept doing what we are doing here. bo bakagumizamu nibakora eki turiyo nitukora. The Bible records like this, Baiburi nikwo erikuhandiika eti, that they all came together in Jerusalem. Ngu boona bakegaita hamwe omuri And they Yerusaalemu. asked God A, B, C, D. Baashaba Ruhanga A, B, C, D. Did everybody come to Jerusalem? Hoona noogira ngu buri omwe akakomooka ahu yaabaire araija No. Yerusaalemu? But when the representatives and leaders come, Apaana. Kwonka abajwekyerwa n'abeebembezi ku baizire, God honors that. Ruhanga yaabatamu We are ekitiinisa. going to do two things. Twaza kukora ebintu bibiri. We want to ask God's forgiveness where you have squandered the blessings that God has given you as a land. Nitwenda ngu tushabe Ruhanga atusaasire ahu twatirire eishaga emigisha ei Ruhanga atuhaire nk'ensi ya God Nkore. gave us leaders. Ruhanga akatuheereza obwebembezi omuri And Buganda. it created amalala. Kandi ekyo kyahanga omwepanko omuri itwe. And we did not learn the principles that I've been talking about. Titureegire ngyenderwaho zoona ezi ezi naaba ningambaho. So the leadership that God had given us, Mbwenu itwe obwebembezi obu Ruhanga atuhaire, we squandered it. tukahenderera tubukwatiire Do you eishaka. understand squandering? Nimukyenga okukwatira eryo ekintu eishaka. We don't want you to lose that Tindikwenda ngu blessing. kiboogwe omu mikono. For us in Buganda, we lost much of it. Itwe Buganda ego kihango kikatwoga omu Because of mikono. our sins of pride Ahabw'ebibi byaitu eby'omwetunguuro. and many other sins we committed unto God. Na n'ebindi ebibi ebi twabaire nituramya baaruhanga abandi. Every time we come together like this, Buri shaaha yoona ku turikwegaita we hamwe nka cannot bati, miss chance. toine kuba noofeerwa okuhiirwa. That sin that has crept in, Kyona ekikuba we are going to kitahiririire, repent twine kukyeteisa and ask God tukashaba Ruhanga to forgive so that he will not withdraw his blessing. kutusaasira kugira ngu atakatwima omugisha gwe ninga kugutwihaho. You understand that? Twayetegyereza. When our children are in positions of authority Abaana baitu baaba bari omu myanya y'obutegyeki and they make mistakes, bakakoreramu enshobi, those mistakes are counted on the whole group. Ezi enshobi nizibarurirwa nkore Our yoona. children, when we were in power, Abaana baitu ku baabaire bari omu butegyeki, many made a lot of mistakes. baingi bakakora enshobi nyamwingi. And the whole tribe suffers. Enganda zoona Because of that. zaabonabona ahabw'ekyo. You understand that? King Mutesa and others, all the mistakes they make, Ba Mugabe waitu nka Mutesa, enshobi all of zoona us ezi baakozire, suffer twena afterwards. tukabonabona bwanyima. Because we know God now, Ahabw'okuba nitumanya ngu Ruhanga ati, you don't need to make those mistakes we made in Kugira Buganda. ngu hati nitumanya Ruhanga, titwine kukora enshobi nk'ezi baakozire. You understand that? Nimukyetegyereza We can hoona? prevent that Nituza kukyerinda. by forgiveness, by Twakyerinda repentance, n'okweteisa. and the Lord's mercy will come. N'okushaba okusaasirwa, reero okusaasira kwa Ruhanga nikuza And he will kwija. establish that blessing. Ogwo omugisha nigwija So that you kuhamibwa. don't lose it. Kugira ngu gutakaturuga omu mikono. Like we lost it. Nk'oku gwatwogira omu mikono. It takes cycles to get back. Nikitwara ebyasha kugaruka. You don't want to lose what God has given you. Titurikwenda ngu tufeerwe eki Ruhanga atuhaire. And we get it back by repentance. Kwonka twaza kukigarukana, nitugarukana nakyo ahabw'okweteisa. God deals with individuals, Ruhanga naakora aha muntu but he also nk'omuntu. deals with the families. Kwonka naagaruka akora n'aka. He deals with Abraham. Akakoragana na Abrahamu. But when Abraham walks and his son Isaac walks in the ways of the Lord, Abrahamu ku yagyendeire omu mihanda ya Mukama n'omwana we that Isaaka agyendera omu blessing mihanda ya is Mukama, grounded on the second generation. emigisha ye yaahambwa aha busingye obwa kabiri. If Jacob also walks in that, Yakobo nawe ku araabe then it yagyendereiremu, goes to the third generation, nikigumizamu kiza aha and the busingye obwa next kashatu, na generation, and n'oburikukurataho, next generation. n'oburikukurataho. Because God works with us as individuals, Ruhanga naakoragana naitwe nk'omuntu but also buntu. works with us as families. Agaruka akoragana naitwe And the nk'eka, tribes. nk'amaka, nk'enganda. Praise the Lord. Mukama asiimwe. Do we want to ground God's blessing in this land so that we don't lose? Omukyara omuri egi nsi bwebembezi they have misused the positions of authority. Ahu bakozeise kubi emyanya y'obwebembezi ei barimu. That's where we start. Aho niho turikutandikira. Especially through greed. Kukira munonga kurabira omu mururu. Misusing positions they have. Obutakwata gye emyanya ei barimu. Our children did that in Buganda. Abaana baitu bakakitukora omuri Buganda. With pride, Omwetungo, selfishness, all okweyendeza, those things. ebintu ebyo byona. It is you, the Niiwe. bakabona, mwe abakkiriza Katonda bakabona, eh? Niimwe You, abanyamurwa you the abarikwikiriza priests, you have power to Mukama. repent on behalf of all your people. Niimwe mwine obushoboorozi On bw'okwetiisisa behalf abantu of abo your boona children. ahabw'abaana. All the children that are in power now, Abaana boona abari omu bwebembezi hati, many of them don't know the Lord. noshanga abaingi batakumanya But Ruhanga. God is knew him. Bakamumanya. N'ogwebembera n'okutunguurwa Of prosperity. hamwe na n'okugogyeera. When a generation honors God, Obusingye bwahisa Ruhanga ekitiinisa, that's how he blesses them. okwo nikwo nawe arikubaha With ekitiinisa. leadership, Na- Nikwo arikubaha omugisha, promotion, obwebembezi, prosperity. okugogyeera hamwe na na Ground those things in okutunguurwa. your land. Ebintu ebyo byona biri omu nsi ya You the yaitu. priests of God who know God. Imwe abanyamurwa ba Ruhanga abarikumanya You Ruhanga, are the one who stand in the gap. niimwe murikwemerera omu We are going mwanya. to say we are going to have done or are doing. Ahabwa buri kibi Tugirire embabazi. Forgive any injustice that they are doing. Tusaasire obutari buringaanisa obu bariyo nibakora. Forgive any greed, anything that they are doing. Tusaasire omururu n'obushuma So byona you ebi bariyo stand nibakora. as priests on behalf of your children. Twine kwemerera nk'abanyamurwa bw'abaana And baitu so you do not lose the blessing. kugira ngu emigisha etatwogwa omu Are mikono. you ready for that? Mweteekateekire Are you ahabw'ekyo? ready for that? Mweteekateekire Do you ahabw'ekyo? agree with me that we need that prayer here? Nimwikiriza namwe nanye ngu nitwetenga eshaara egi We aha? cannot have a better time than this. Tokaabaasa kugira When you akaire have karungi of God as Orikwemerera pastors. nk'omunyamurwa People, Omunyamurwa atoorainwe omu bantu. And they are put from among people to represent the people. Beetsirwe baihwa omu bantu So kugira when ngu you become bajwekyere a abantu. pastor, you are chosen among people, N'obu okuba ori omuriisa otoorainwe owiha but omu you, bantu. you represent the people. Kugira So ngu when you ojwekyere repent, abantu. the whole, all the people are repenting. Ku orikuba nooyeteisa, abantu boona nibaba nibeeteisa. That is why the tribe of Levi was picked. Egyo niyo nshonga When a oruganda Levite, rw'Abaleevi a rwabaire Levite yatura akaba yatura. God. Mbwenu itwe nitwe bantu ba Ruhanga. I'll ask Egyo niyo move shaara. from generation to generation. Kugira ngu ebaase kutambura eruge omu kyasha eze omu kindi obusingye bwona. I'll ask two or three people to lead in that repentance. Ninza kushaba abantu babiri bashatu kutwebembera omu kweteisa oku. Anything that we have done wrong, Na- what our children have done, Kyona eki tukozire whatever they ekitahikire, have missed, n'abaana baitu ebi bakozire because ebitahikire, bashobize kuba kubikora nikiba nikikwata aha nsi yoona. because we are the priests of God, Ahabw'okuba naitwe abanyamurwa ba Ruhanga, when we repent, twaza kweteisa. God will hear. Ku turikweteisa When Ruhanga we ask for naahurira. mercy, Twamushaba God okusaasira, will forgive. Ruhanga naatusaasira. Anything that would have been withdrawn, Kyona ekyakubaire nikitwihaho, God will now say, Now I had turned away my face, now my face is back. My Ruhanga naagira ati, blessing is Mbaire back. mbateire omugongo, kwonka hati naagaruka naabareeba. Praise the Lord. Mukama I want asiimwe. to see anybody who feels led. If you, Bishop, you feel led, or anybody who feels led, please lead in the key areas of repentance. Start with the repentance, and you are representing each of these districts. The whole of Ankole is now here. Bishop yaaba aine oku yaakwatwa ninga yaayebemberwa Once we yaaza kutwebembera. have you and the bishops, Ankole is here now. And God Bishop. is going to listen to Ankole now. So you talk to God as Ankole, and then after that we are going to retrieve all the blessing that the devil would have wanted to take away. Amen. Tuza kweteisa kugira ngu Ruhanga emigisha yaitu atagitwihaho. Ku turaheze kweteisa turikwebemberwa Bishop waitu, aho nituza kwiha omu ngaro za Sitaane emigisha yoona ei yaakubaire nayenda ngu atunyaga atwime. I want to request each one of you, Ka nshabe twena where we are seated ahu tushutami or standing, ninga ahu twemereire, we kneel before the Lord. Tsimbe amaju omu maisho ga Mukama. Because the word says, Ahabw'okuba ekigambo nikigira. Every knee shall bow. Buri kuju kwona kuriinama. And every tongue shall confess. Na buri rurimi rwona ruryayatura. That you are the Lord. Ngu Yesu ni Mukama. We raise our hands together. Twimutsye twena emikono yaitu. Father our God. Tataitwe Ruhanga. We thank you for speaking to us. Nitukusiima ahabw'okugamba naitwe. And you have spoken. Wagamba. And the message is very clear. Kandi obutumwa bushororirwe gye. That you gave us a blessing. Kugira ngu okatuheereza omugisha. In this greater region. Omu kyanga eki ekihango. You gave us a blessing of revival. Okatuheereza omugisha gw'okugarurwa busya. The gospel was preached. Engiri ekabuurwa. And it was received. Yaayakiirwa. And it is that same gospel. Omu ngiri niyo egyo emwe. We are kneeling before you. Tutsimbire amaju omu maisho gaawe. Say our father. Kugira ngu Tataitwe. Forgive us. Tusaasire. We have taken it for granted. Tukitwariire eryo. We have not done the right way. Titukozire omu muringo oguhikire. Our great parents did the right thing. Abazaire baitu bakakora ekihikire. By receiving and embracing the revival. Kandi ahabw'okureeba okugarura busya n'omugisha. And their sins were forgiven. Kandi ebibi byabo bikasaasirwa. But we also come before you, Father. Naitwe nitwija omu maisho gaawe, Taata. Forgive our sins. Tusaasire ebibi byaitu. It is the sin that has halted us. Ekibi. To be leaders of quality, to be leaders of quality. Kuba abebembezi. To prosper properly. It is that leadership N'obwebembezi obwo. that God you made Obu Ruhanga waataireho. because of revival. Ahabw'okugarura busya. And we have taken it for granted. Kandi tubutwariire eryo. But today we have been revealed. Eri izooba twashuuruurwa. That is because of the revival. N'ahabw'okugarura busya. Receiving the gospel. Kwakiira engiri. Our forefathers brought here. Baatatenkuriitwe ei baareetera. And the good news was preached. Amakuru marungi gakabuurwa. And they received it wholeheartedly. Kandi yoona baagyakiira n'emitima yaabo And you yoona. rewarded them with leadership. Waabazumurira n'obwebembezi. With prosperity. Hamwe n'okugogyeera. And also with a good name. Na n'eiziina rungi. And promotion. Na n'okutunguurwa. It was also very clear. Nabwo kikashoboororwa gye. That our friends who preached at the gospel. Ngu abazaire baitu ababuurire engiri. In their land. Omu nsi. They were that so. Abo. But later. Hanyima. They went it away. Bakagyenda. They rejected it improperly. Baagyanga. And did not receive it properly. Tibaagyakira gye. And worshiped two gods. Baaramya baruhanga babiri. But Father, we were warned today. Taata eri izooba. That we should not follow that example. Tutakuratira eky'okureeberaho And we ekyo. raise our hands and say, Father. Twimutsya emikono tugira ngu Taata. Forgive us. Tusaasire. Our sins. Tusaasire ebibi byaitu. For not repenting properly. Mukama tureziisize gye. For not taking this blessing. Mukama ogwo omugisha. For just shedding it away. Twire ngu ogutwakye. Mukama ninkushaba. Lord, I pray. Otusaasire. Forgive us. Otusaasire itwe abaana baabo. Forgive us as children. Otusaasire itwe abaijukuru baabo. Forgive us as grands. Otusaasire okuzaanira omu kujunwa. Forgive us to play games in Otusaasire salvation. okutagumizamu okujunwa. Forgive us not to continue with salvation. Otusaasire okuza omu bibi by'ensi egi. Forgive us to be in the sins of this world. Okashanga turi b'abashambani oburyaha. And you find we are immorals. Obushuma tubwijwire. Full of lies. Okuryangatanisa tukwijwire. Full of hypocrisy. Orwangano ni ruhango. Full of hatred. Okutaanisa omu nganda Mukama. Full of racism. Okutaanisa omu madiini turi aha. Full of, the, of Buri separating muntu ari omu regions. kibokisi kye. Lord, forgive Mukama us. ninkushaba otusaasire. I ask of you to forgive us. Otusaasire okutatwara ekigambo kyawe kikuru. Have mercy not to taking your word Otusaasire as okutashoma important. ekigambo kyawe. Forgive us, Lord. Otusaasire okukibuurwa tukabura kukita omu nkora. Forgive us not to hear the one not put in And action. yet we know this word. Mukama. But we don't put it in practice. Nitukiwurira tukukiteeka mu nkora. Ekigambo kyawe nikitugambira. Your word tells us. Otariramya baaruhanga abandi That don't nyoniho. worship other gods except me. Kwonka turamize baaruhanga abandi. But we've worshipped other gods. Ekigambo nikitugambira ngu tureke kuzaanisa eiziina Your word ryawe. tells us not to play with your name. Ekigambo nikitugambira ngu tutarigira baaruhanga abandi iwe oriho. Your word tells us not to have other gods except you. Otusaasire Mukama okuzaanisa eiziina Give ryawe. us, O Lord. Otusaasire okuramya ebishushani. Forgive us to worship idols. Otusaasire okugira baaruhanga abandi. Forgive us to have other gods. Otusaasire okutaha ekitiinisa ekiro kyawe kya Sabato. Forgive us to defile your Sabbath day. Otusaasire okutatiina baatata na baamaawe. Forgive us, Lord, the sins of our fathers and our Tukabarwanisa. grands. Forgive us. Tukabateera. We hit them. Tukabajuma. We abuse them. Mukama otusaasire. May you forgive us, O Lord. Otusaasire Mukama. Forgive us, O Lord. Otusaasire okwita. Forgive us being murderers. Okwita bataahi baitu. Killing our fellows. Okwita obujurizi bwabo. Killing their testimonies. Okwita okujunwa kwabo. Killing their salvation. Mukama otusaasire. May you forgive us, O Lord. Otusaasire Mukama. Forgive us, O Lord. Obushambani obutusaasire. Forgive us our immorality. Abaheereza nibashambana. The ministers they fornicate. Mukama abantu bawe nibashambana. Oh, your people Kandi fornicate. abantu bawe bashemereire kuba bari ab'omutaano. Oh Lord, Mukama otusaasire. may you forgive us. Saasira abantu baawe. Forgive your people. Mukama otusaasire. Forgive us, O Lord. Otusaasire okurwana. Forgive us these Otusaasire fights. okwiba. Forgive us stealing. Mukama otusaasire okwiba. Forgive us, Lord. Kwiba esente z'abantu. Stealing other people's Kwiba money. esente z'eihanga. Stealing the Kwiba esente nation's money. z'abataahi baitu. Stealing Kwiba money of ente our z'abataahi friends. baitu. Okwiba ebintu by'abataahi baitu. Stealing others' properties. Otusaasire obushuma Mukama. Forgive us theft, O Lord. Otusaasire. Otusaasire Mukama. Forgive us. Otusaasire okureeherera abandi. Forgive us accusing Mukama falsely. tureeherere bataahi baitu. Forgive us accusing falsely to our friends. Abaheereza babeehererana. The ministers are accusing falsely Abarabirizi to one another. barabeehererana. The born agains are accusing falsely to one Ababorokore another. The babeehererana. born agains are accusing falsely to one another. Twashumirana. Mukama ekitiinisa kyawe twakitwara hangahari. Lord, we distance your Nkemereza glory emikono from yaitu us. izooba eri. Today, Mukama may you otusaasire. forgive us, O Lord. Otusaasire okwetenga. Forgive us the lust Okwetenga of the ebitari flesh. byaitu. The lusting things are not Ebirasire okurwana ours. ensi ebitari byaitu. Lusting things are not Katwara ours. ebitari byaitu. Lusting things are not Katwara ours. ebitari byaitu. Demanding things Oh, are not Mukama ours. otusaasire Forgive okwetenga. us, O Lord. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Have upon our land the mercy. Baba sensitu. Bishop Urari yatugambira bakakwata kubiija okujunwa waabo. Man of God has told us they didn't know what is Babuurira enjiri salvation. bagyakiira kwonka amarara gaija But the pride came. okwemanya kwija Mukama bakifeerwa. Lord, they missed it. They Mbwenu lost itwe Mukama it. nitukushaba tutaba tutyo. Lord, we pray we don't be like that. Ekigambo kyawe nikigamba ngu byona bikabaho that they become our example. Your Ngu word itwe says tutaba nk'abo. everything happened to be the example Mukama to us. otusaasire. Forgive us, O Lord. Kandi tumanye obu watusaasira. And we know as you've forgiven us, Twakukora omurimo gwawe. we'll do your work. Twakubuurira engiri yaawe. We shall preach your gospel. Ekigambo kyawe twakukiheereza. And you are going to serve, you Obujulizi minister your word. twakubuheereza. You are going to give me Twakugyenda hamwe testimonies. okurwanisa Sitaane hamwe. Omu biro okutukora kubi twaza kugurwanisa. Ahabw'okwa Yesu ori aha ngoma. Because Jesus, you're Nambwenu on your oshutama aha ngoma ya buri throne. muntu weena omu mutima gwe. Mukama otegyeke. May you take Twijuze omwoyo waawe control. orikwera. Fill us with the Holy Mukama Spirit. otuheereze amaani. Give God mighty Ag'okujuurira hand. n'okugamba ekigambo kyawe. Begin to preach Otwiheho and enshoni give n'obutamanya. testimony. Take away every shame. Otwiheho okuteetegyereza. Take away every Mukama tute ignorance. ekigambo kyawe omu nkora nk'oku So that we may turikushoma, preach your word, nk'oku tukubuurira. your work. Thank you for Mukama Pastor Patience. tumuteere omu ngaro. Let's clap for Ekigambo eki her. eki Ruhanga amworekire okwigura amaziba ga revive omuri Ankole. Amen. Mukama twakusiima ahabw'engira egyo. Lord, we appreciate you for this Oheebwe gospel. ekitiinisa kandi ohimbisibwe. The glory of the Lord Gyenda manifests. kukora omurimo ogu otwetiire nk'abaheereza baawe, And all your nk'abantu baawe, ministers, and all your people, nk'abaana baawe, and all your children, nk'abantu abu otoraine and those people omu kyasha chosen eki. in this Kugyenda omu generation. maisho kukora omurimo gwawe. Yebare We stand kutusaasira. and we do your Yebare work. kutukora Thank you for kurungi. forgiving us and doing us Oheebwe well. ekitiinisa Ruhanga tukuteere omu Let's ngaro. give honor back to God Ohimbisibwe and kandi clap for osiimwe. him. In the name of Jesus. Twabishaba ebi byona omu izina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Amen. Amiina. Twaza kutwarayo omugisha ogundi gw'okweteisa. We are going to take another opportunity to repent. Itwe nk'Abanyankore. Us as Ankole, as Itwe nk'abantu Banyankole. abakuruga omu ihanga eri. As people come from this nation. Abagiire omu bicweka bingi by'ensi egi. That have gone in different parts of this nation. Tukeetwa kurinda eihanga eri. And we are called to be watchmen. Tukeetwa kurinda amahanga agatwetoreire. We are called to watch the nations surrounding us. Turi abarwani abakurwanirira bagyenzi baitu. We are the warriors who warries for our people. Kwonka ahu tugiire ahamwe, But some parts where we've gone, titubitwarize nk'oku bitushemereire kubitwaza. We've not done things the way we are supposed to do them. Twaza kwimutsya amaraka gaitu. We are going to lift up our voices. Twete Ruhanga okusaasira. And we call upon the Lord of who Ahabw'abaana forgives. baitu abari omu myanya yoona. For our children who are in different positions. Abakoreiremu eby'obutakuhikiirira. Who have done unrighteous things. Abakoriremu eby'ebitari by'oburyo. Who are doing things that are not upright. Taata, nitwija omu maisho gaawe. Lord, we come before you. Tungayo amagara gaitu ahu ori. Dedicate our lives to you. Tureete amagara ga buri omwe ahu We ori. bring everyone's life to you. Ruhanga okatuhindura abarwani. God, you made us warriors. Watuhindura abarwani omu mwoyo. You made us warriors spiritually. Watuhindura abarwani omu You mahe. made us warriors physically. Tutungire ranks nyingi twatemba omu Received kurwana. many ranks and we're in Twarwanirira eihanga eri. fought for our nation. Twarwanirira obusingye bw'eihanga eri. Fought for the peace of this nation. Kwonka Mukama ku twaherize kutunga obusingye, Lord, after receiving peace, twayebwa Mukama, we forgot God. twahugira omu bindi, We are in other things. twakora ebi tutashemereire kukora, We did wrong things. twaita abu tutashemereire We kwita. killed those who are not supposed to kill. Eizooba eri Mukama This day, otusaasire, O Lord, forgive us. otusaasire otwozye n'eshagama Forgive yaawe. us and wash us with your blood. Tuseesire eshagama emwe etaine rubanja. Shed a lot of blood that is innocent. Twacwekyereza abatashemereire We destroyed kucwekyerera. those people not supposed to be destroyed. Twahigura abatashemereire kuhiguka. We've uprooted those who are not supposed to be Twita uprooted. ebitashemereire kwitwa. We've killed those people not supposed to be killed. Twatwaza kuba ebitukwitse omu ngaro We've ebikwato mishandled things we were by'okurwanisa. having. Oh, Mukama otusaasire. Oh Lord, may you forgive us. Otusaasire omurundi ogundi. May you forgive us once again. Ruhanga owasaasire Daudi God who forgave David obu yaita Uriya. when he killed Uriah. Mukama twije omu maisho Oh gaawe. Lord, we are before you. Tukutakire eizooba eri. We call upon to you. Reeba tugiire Kongo Mukama. Behold, we've go, we went to Twasiga Congo Abakongo nibarira. and we left Congo is Eizooba eri crying. Mukama. Today, oh Lord, Otusaasire Ruhanga wa may you Isiraeli. forgive us, the God of Israel. Otusaasire Mukama. May you forgive us, oh Lord. Twabanyaga. We plundered them. Twabawerekyereza. We destroyed them. Twazayo Mukama. We left there, Lord. Twakozesa kuba obushoboorozi We obu twine. misused the authority we Mbwenu have. eri izooba nitwetiisa. Behold, today we repent. Ebi tutakozire gye Mukama. All the things we've not done well, Lord. Twagumizamu twaza Somalia. We continue to Somalia. Ai Mukama Taata. Oh Lord, Father, Okurwana kwaitu kwaba kw'omwoyo. our fighting is not Okurwana spiritual. kwaitu twayoreka Ruhanga. We didn't show God in our fighting. Mukama Taata tusaasire omu Lord, Father, Somalia. forgive us, O Ebibi Somalia. tukozireyo Mukama. The sins we did. Abarwana entaro zoona. Those who fought other wars Mukama mu South Sudan. in South Sudan. Abaana baitu nibo bariyo. There are children there. Ruhanga wa Isiraeli. The God of Israel. Osaasire ebibi byaitu Mukama. Forgive us all our sins. Saasira Uganda. Forgive us. Saasira Nkore. Forgive Uganda. Saasira Nkole. Nkore Mukama. Forgive Nkole, O Saasira Lord. Mpororo. Forgive Mpororo. Saasira Mukama. Forgive, O Lord. Saasira abanya-Uganda. Forgive Ugandans. Saasira abaana baitu. Forgive our sons. Saasira abazaire baitu. Forgive our parents. Mukama bamwe baragiire abandi. Oh Lord. Bakora ebitashemereire They kukorwa. done wrong things. Saasire Mukama ebi twakozire Forgive Rwanda. us, oh Lord, the things Omwe we've never done in tukora Rwanda. ebirungi What we've been kwonka doing, tutwariramu ekibi. but we do sin. Twita emitima ya baingi. And we've hurted the hearts of Mbwenu many. eizooba eri. But today, Saasira Mukama. forgive us, oh Lord. Osaasire ebibi bya twakozire omu Rwanda. Forgive all the sins Ebi we did in twakozire Rwanda. omu Burundi. What we did in Burundi. Taata twije omu maisho Father, gaawe. here we are before Tushaba you. ngu otusaasire. We ask of your forgiveness. Ahu turwanire entaro zoona. We fought all battles, Kwonka tutareete mazima. but we've not caused the Tutareete truth. obusingye. We've not brought peace. Kandi twine okutwara obusingye. We had to take their Kworeka peace, obusingye bwawe. and we bring Ayi your peace Ruhanga there. otusaasire. Lord, forgive us. Otusaasire Mukama. Forgive us, O Lord. Yekerebo shetererebo. Toske bahana. Rikomandererebo shetere. Masumbraka. Saasira Mukama. Forgive us, O Lord. Saasira commanding chief. Forgive us, Mdumizi wa Saasira Mkuru. army commander. Forgive us, Mdumizi Saasira wa wa division commander. Forgive us, Mdumizi wa Ba Changa. brigadier commander. Forgive us, our brigadier commander. Mukama. Oh Lord. Saasira abapolisi. Forgive the policemen. Saasira kimwe okuruga ahaiguru. Forgive them from top. Saasira aba prisons. Forgive all the prison Ahu twekorire ihanga eri. that we are carrying this nation. Tutakore nk'oku tushemereire kukora. Not the way we are supposed to Tusaasire be. Mukama. Forgive us, O Lord. Mukama Taata. Oh Lord, Father. Obwa busombe ninkushaba. Last time I was asking Ndikugira you, nti Mukama. saying, Lord, Eki nakyo reka tukigumizemu tushabe Mukama tusaasire. let's ask God to Mbe forgive us. nimbuuza Mukama ahabw'enki abanyankore batiimuka mu mwoyo. I've been asking God why you Mukama yangambira ngu n'obweremwa. And God told me because of Abakora laziness. omurimo n'obweremwa. They do work with Mukama laziness. nagira ngu orikukora omurimo gwe n'obweremwa. God said the one who does his work with Akyenirwe. laziness is cursed. Eriizooba reka twehe omukyeno. Today let us take Yimutsye all the emikono egyo customers. ogambire Mukama. Each of us and say, Mukama God, nsaasira. and you say, God, forgive Ahu me. turemerwa kukora nk'oku Because tushemereire kukora. of being lazy to do Ahu what I'm supposed to tutakozire do. emirimo yaawe. Why I have not done your Omu work maani. in power, Omu kuhikiirira. in righteousness. Oh, Mukama. Mukama Oh saasira. Lord, forgive. Saasira ahu twerekire obweremwa. Forgive where we've shown Obumwe laziness. nitukora kakye We do something a little, kwonka tugamba munonga. but we speak a lot. Eizooba eri Mukama, Say, oh Lord, twija omu maisho we gaawe. are, we are before you. Tusaasire obweremwa. Forgive us our laziness. Obweremwa buturemese kuburira. Laziness Obweremwa butushemese kukora emirimo yaawe. stops us to do your Tugiire work. omu kurya, We are in twahugira omu eating. kunywa, We are in twabura drinking. kutwara omurimo gwa We fail misho. to take your work forward. Tusaasire Mukama. Forgive us, oh Lord. Oh, saasira. Oh, forgive. Saasira Mukama. Oh, forgive, oh Lord. Saasira Rukiraboona. Forgive, Almighty. Saasira Ruhanga wa Forgive Isiraeli. the God of Israel. Jesus, Saasira. forgive us. Saasira. Forgive us. Mukama Ruhanga Lord, nanye ninyongyera eiraka I had a ahari eri eryaruga kugambwa voice omu banyankore bagyenzi bangye. from my fellow Banyankore. Eki ekitureetsire aha What has brought us here? ahabw'okuba nooreeba bacwiremu zones Because egi you see, we are in nibagyeta different Greater Ankore Great Uncle, obwera bakaba nibagyeta Itware okuruga Ntungamo okuza Bushenyi okuza Ibanda Nyabushozi oteiremu n'egi eya Mbarara. Mukama Ruhanga nitwenda kukusiima ahabw'okutuheereza omugisha God, thank you, Lord, for blessing us kweshwijuma, to examine kukurira, ourselves, kukutakira. cry unto you Omu kyahandiikirwe ekiri omuri Yoeli eshuura ibiri, in Joel 2. Ruhanga akarabura abantu be God warned yaabagira his ati, people. Ahabw'okuba munundigireho, And he said, mwakora You ebitakorwa, turned mwakora away from me ebihagaro, and you've done ninza abominations. kubooherereza eihe ryange ry'enzigye, Said, I will send you nditanyaguza ensi my yaanyu. arm of the locust Ati and kwonka ahabw'okuba ndi ow'embabazi, destroy you. But ku just mwakubaasa because kuntakira, I'm a merciful mwayeta God, abakazi, you can cry unto me. mwayeta And abaana, you call men and women mwayeta and children. n'abakuru, twayeteeranira hamwe omu nteerano z'emihanda And we gather n'omu maramizo, twataka twarira, in the tables and we twaririra cry. ensi yaitu. And we cry for our Ati nation, ndyakwatwa And our aha- land. ndyakwatwaho saying, I will feel ntambire touched ensi yanyu and I kandi ngirire esaasi Forgive abantu you. bangye ebi naahangire. and heal your Ati land. enjura eryagwera omu bwire, That the rain mbagarurire emyaka yanyu will eyariirwe come down in enzigye, its own season. murye munywe omu and bwingi, restore your ati years. kandi timurigaruka kuhemurwa. You will never be Mukama naija omu ashamed maisho again. gaawe, ninkumanyisa ngu tukakuhemura, okatuheereza ebirungi bingi obwa revival. Twagaruka twakuhemura, abaana baitu baaza omu bikeesa, We embarrassed baanywa you. amaarwa maingi, baanywa enjaga, Our children are in alcohol, amaka gaahwaho. in marijuana, and the families Mukama are no more. Ruhanga, Lord. ekigambo eki nitwenda ngu okitusaasire eizooba eri, Want you to forgive us today. okureeba abaana oruzaaro rwaitu niruhwerekyerera tutarworeire gye, To see that our tutaborekire children are emihanda. getting Abakenzi baitu destroyed. baatanyagurika, baaturuka ebindi ahabw'okuba baaza omu bikeesa ebibaara bityo bingi, amaka gaafa. Abakazi abaabaire baine enshoni nibaheereza ekitiinisa kyawe, ensi yaagaruka enyima. Mukama Ruhanga, abantu baitu, abeebembezi abari ahansi y'omukuru w'eihanga, ebitongore byona otusaasire. Otusaasire ebyo byona ebi naaringambaho. Otusaasire okututuma omu kitongore eky'enguuto, esente ezi abarikubikoramu abamwe Bakagyenda baka, oruguuto orwakubaire nirwombekwa gye fuuti mukaaga bakazihindura ina. Forgive us, Lord, Omunyambabazi otusaasire. for faking the roads we Kandi construct. otusaasire abaana aba abarikuzaarwa kuruga omu Forgive region us egi. those chil- for those children Mbwenu that are born from this twakweshengyereza region. aba, aba finance Forgive us for the finance. Niinyenda tushome, nituza kushaba eshaara egi omu kutandika eshuura 26. Let's read Genesis 26. Yes. Shara ba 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 sandarara. And Isaac dug again, and the wells of water which has the which they had dug in days of Abraham and his uh, four uh, Philistines and stopped them. Nyenda ngu tushome aha kugira ngu bamweshengyereza nibamugira ngu turugyemu ahabw'okuba notukiza amaani turugyemu taata mukama twije omu maisho gaawe Yes, Lord, we come before you. otusaasire Forgive us. Ahabw'okugira amahari, otusaasire ahabw'okuteera abe. Otusaasire Mukama, ahabw'okureeba abu otaire omu bwebembezi omu bwire bw'okubahagira tukabateera. Ekigambo kyawe nikigira ngu tushabire abeebembezi. Nitwija omu maisho gaawe Mukama, omukyeno ogwo ogw'okuteera abo abaimukire n'obutamanya omugasho gwabo, tukakyena abeebembezi, guturugyeho Mukama. Tushabirane omugisha. Taata, emirimo yaitu ei twakozire omu rukongo eyaabaire neitwa kubi etaryebwa. Amahanga agu abaire gataine busingye, okakozesa abaana ba Revival bakareeta obusingye, emirimo egyo etakaayebwa. Tuheereze okushuuruurwa n'okureeba ebihikire. Taata Mukama, ebyakozirwe ebihagaro, ebitarakozirwe nk'oku orikwenda, Mukama, obitusaasire. Heereza abaana baitu okugirirwa embabazi, Mukama. Baigure amaisho. Abo abatarikukumanya babaase kukumanya. Baigure amaisho barekye kutwarwa ebisiyaga, barekye kutwarwa n'okubeihabeihwa ebitahikire ebitahuriire. Taata omugisha ogu ogu watuhaire gutakatwakwa Mukama twakweshengyereza. Otusaasire Mukama. Niiwe waakigambire oti, Ku murincumuraho ndyabataatanisa, kwonka ku murigaruka n'omutima gumwe, ndyabataarura, nimbaiha oku ahi naabataatanisize. Taata, ahu obaire otutaatanisiize, Mukama, tutaaruure, tutaaruure, Mukama, tutaaruure. Obusingye obu obu twine, obugabe bw'okuramya, otakaabutwaka, Mukama, otakaabutwaka, Ruhanga w'eiguru n'ensi. Reka tugaruke tuhurire eiraka ryawe nk'okubanza. Taata Mukama, torikumanya borders, torikumanya ebindi, kureka waaba notureeba, noreeba nk'abantu abu wahangire omu kishushani kyawe. Otusaasire kwanga enganda n'amahanga agatwehinguririize, tukepanka tukagira ngu itwe nitukira abandi. Otusaasire Mukama, osaasire enda eziihirwemu abaana bato abaafiire. Otusaasire itwe nk'abeebembezi kubuurira engiri y'okubaganisamu abantu tukagira ngu aba nibakiza abo okujunwa, aba nibakiza. N'enki eki twine eki otaratuhaire? Otusaasire kubuurira engiri y'okubaganisa. Tukatandika kwereebana ngu itwe turi Abangirikani, turi Abapentekooti. Itwe tiitwe twakufeereire aha musharaba, titurafeereire ensi aha musharaba, niiwe waatufeereire aha musharaba. Niiwe waatufeereire aha musharaba, Mukama. Otusaasire ahi tujumire purezidenti, tukajuma abeebembezi omu bwire bw'okubashabira n'okubaimutsya, tukabakuritisayizinga. Omukyeno ogwo gutwiheho, Mukama, n'abaana baitu bataritujuma bakajuma abandi, ahabw'okuba ekigambo kyo nikigira ngu eki turikubiba nikyo turikusharuura. Otakaayebwa amahe gaitu, Mukama, otakaayebwa amaha gaitu, Ruhanga. Bamwe bari Somalia batsigireho amaka gaabo, abandi bari Congo, abandi bari nkahi. Otakaatwebwa, Mukama. Otusaasire Mukama, revive egi. Saasira eihanga rya Rwanda. Hereza President Kagame omugisha n'aba Rwanda kumanya revive egi ei yatandikire. Twaba turiyo nitwegaita hamwe nka Africa, reka twegyere omu nshobe zaitu ezi twakozire. Nk'oku amahanga agandi agaakuhangire, reka omushana gutandikire omu Africa. Nk'oku abandi baagiire ngu twara omushana omu Africa obinge omwirima, reka naitwe tweshongore, twara omushana omu Europe, twara omushana omu baha, obingeyo ebitingwa. Tuheereze obumanzi obwe Mukama. Tukwataniise n'abeebembezi baitu. Ahi tucwire kuba emanja otusaasire. Abari omu bihome abashemereire kuba baarugiremu baihemu. Yisukye abaana baitu abakukikoraho. Taata ninkusiima ahabw'okuba nakihurira ngu twashaba nk'oku orikwenda kandi Baibuli netugira ngu kutushaba nk'oku orikwenda otuhurira. Nambwenu watuhurira mwebaze buri muntu weena Ruhanga yatuhurira kandi yatusaasira. Webare Mukama. Webare Yesu. Thank you, Jesus. Webare Mukama eiziina ryawe rihabwe ekitiinisa. Thank you, Lord. Does any of the leaders feel there is any area that you need to include? This repentance is very important Beebembezi haine eki orikuhurira ekyatsigaraho eki twine because kweteisa it is the whole land. The whole Okweteisa land is here. nikikuru God looks munonga. at the land of Ankole Oku ensi yoona is yankora here. rya Ruhanga nareeba And naima the omu iguru areeba oku repentance ensi we yankora take erya before Him now kandi okweteisa oku is a turikweteisa very, omu very maisho gye powerful repentance because it's going to release the Kikuru Lord's munonga. blessing kuba on naza another kurekura level. emigisha yaintare erindi. Okay. Okay, let's have one and then I'll do the last part. Yes. Katushabe tukwenda amatambiro goona ag'omuzigu sitaani agabyire omu nsi yitu omuri Mbarara omuri Ankore tushenye Atemizi zoona Ashiteroshi Basemiramis amaani goona ag'okuramya ebishushani tugacwekyereze omu iziina erya Yesu abacwezi tuhendere kimwe Mukama Ruhanga Taata omurungi rukira boona okagira ngu tushenye amatambiro goona ag'omuzigu sitaani tushenye emyoyo embi yoona ey'okuramya ebishushani tushenye amaani goona ag'omwirima emizimu yoona ya Atemi nitugicwekyereza amaani goona aga Semiramisi nitugacwekyereza emyoyo yoona eya Sitoroshi nitugicwekyereza Ruhanga wangye abantu baawe reka bakumanye Ruhanga wangye abantu baawe abu wahangire omu kishushani kyawe nibeetenga okukwetegyereza Mukama nibeetenga okukumanya Ruhanga wangye Ruhanga wangye okagamba oti abantu bangye nibabura ahabw'okubura okumanya n'amaani agari omu byahandiikirwe reka bashoborokyerwe ebyahandiikirwe reka bakwetegyereze Mukama reka bakumanye Ruhanga wangye okagamba omu kigambo kyawe Oshemererwa omu bi yaaruga omu bubi bwe, yaakugarukira Ruhanga. Reka abantu baawe bakumanye, Mukama. Reka abantu baawe abatashoborokirwe bakushoborokyerwe. Reka abantu baawe bakwetegyereze, Ruhanga wangye. Mukama, taaha omu maka gaabo, taaha omu matambiro gaabo, Rukiraboona. Nitucwekyereza buri kimwe kyona ekitarikuramya Ruhanga owaahangire eiguru n'ensi. Nitutwekyereza amaani g'omuzigu Sitaani. Nitutwekyereza emyoyo ya Babylonian religion. Nitutwekyereza emyoyo yoona ey'omuzigu, ey'obugomi. Ruhanga wangye reka bakumanye, reka bakwetegyereze Mukama. Shumurura amagara gaabo, ahabw'okuba waatutaho eri izooba kukomorora abakomirwe Mukama. Reka bakomororwe omu iziina rya Yesu. Reka bakutenge Mukama wangye Taata. Reka bareebe oburungi bwawe n'embabazi zaawe. Ruhanga wangye osaasire eminyeeto yaitu, osaasire ebari by'ebisiyaga. Reka bakwetegyereze omu iziina rya Yesu. Reka bakugarukire Ruhanga wangye. Mukama okagira ku muriba babiri nari bashatu mwaba muteeraniire hamwe naanye, ndyahurira okushaba kwanyu. Nitwikiriza ngu eri izooba twabinga amaani goona g'emandwa, twabinga amaani goona ga nyaburezi, Twabinga amaani goona ag'abacwezi, twabinga amaani amabi goona ag'abarangi, twabinga emizimu ya Etemi, twabinga Semiramisi, omu iziina rya Yesu Kristo Omwana wa Ruhanga, owahangire eiguru n'ensi. Taata, webare kuhurira okushaba kwaitu. Reka obukama bwawe bwije, Mukama. Reka obukama bwawe bwije, Rukiraboona. Abantu babaase kukumanya, Mukama. Abantu babaase kukwetegyereza, Ruhanga wangye. Obatayaayire, Mukama. Otayaayire amaka gaabo. Otayaayire amakanisa gaabo. Otayaayaye, Mukama. Ohike buri hantu hoona, Taata. Ohike oburugwa-izooba, Mukama. Ohike oburengyerwa-izooba, Taata. Ohike Mbarara yoona, Mukama. Ohike Ankole yoona, Taata. Uganda yaitu Rukiraboona. Nitugishweka eshagama yaawe, Uganda yaitu Mukama, n'abeebembezi boona abarimu, reka bareebe oburungi bwawe. Webare Mukama, webare Yesu. We are going to stand. Can we all stand? Shall we all stand together? Twena twemerere hamwe. We are going to hold our hands together. Twaza kukwatana omu ngaro. Every time we stand like this, we represent the whole land. Buri shaaha yoona ku turikuba twemereire siti nituba nitujwekyera ensi yoona. Get somebody hold hands like this. Very good. Gira ou waakwatana nawe omu ngaro mukwatane. Father, we stand here today. Tataitwe nitwemerera aha eri izooba. Your children, the land or the, the children from the land of Ankole. Abaana baawe abarikuruga omu nsi egyo eya Ankole. They have brought before you repentance. Twareeta omu maisho gaawe okweteisa. To ask for your forgiveness. Kubaasa kushaba okusaasirwa kwawe. Where they have sinned against you. Ahu tukucumwireho. In Buganda you gave us a blessing. Omuri Buganda okatuheereza omugisha. And the privilege. Watuheereza na na Of okuhiirwa. leadership that was squandered. Okw'obwebembezi We obwashiishagwirwe. misused. Tukabikozesa kubi. Got pride. Twayihamu twatunga omwetunguuro. Father, we ask today. Taata erizooba twashaba. The opportunity that you have given this land. Omugisha gwawe ogu ohaire egi nsi. The opportunity of leadership. Omugisha gw'obwebembezi. That Lord, they will not make the same mistakes we made. Kugira ngu Mukama batakakora enshobi nk'ezi twakozire. That the blessings you've given to this land. Ahabw'emigisha ei ohaire egi nsi. Will be maximized. Ebaase kukwatwa That the gye. children of this land. Na n'abaana b'obu butaka. Will continue to enjoy your blessings from generation to generation to generation. Bagumizemu nibashemererwa emigisha yaawe kuruga omu busingye kuza omu bundi nk'oku obusingye burikugyenda nibwihana. Lord, as your servant, Mukama nk'omuheereza waawe, I've told them naabagambira. your very oracles and principles. Naabagambira engyenderwaho zaawe zenyini na n'ekigambo kyawe. And the leaders that stand here Kandi abeebembezi abeemereire aha represent the land of Ankole. nibajwekyera ensi ya Ankole. They have received your word. Bayakiire ekigambo They kyawe. have received me as your prophet. Banyakiira nka nabi waawe. You said that when we receive the